This life, eh? Na the way you take bring down your husband or your wife, na other people for outside go take dey look your husband or your wife. Na the both side. If you be man or woman wey dey bring down your wife or your husband, stop am. Can you imagine the guts when this Efe wey dey Monique, wey be the elder sister of Sandra Aigbogun, can you imagine the guts? Your own friend dey fight with your husband, you dey video them. You just imagine the see finish. May God not allow us. May God not let us marry woman wey go disgrace us like this. May God not still allow us get this kind of friend, because friends of the same feather flocks together. Birds of the same feather flocks together. You can imagine if this e friend na still better person, you no talk say, ah, wetin I wan do so? Come dey follow my girlfriend husband dey fight. Ndan. Hey, now, wow. Okay, oh, well, oh, well, oh, well. Okay, it's okay, it's okay. It's okay, it's okay, it's okay. And then I can also Friday also be a princess. And then I also be a princess. I can work one and I work with this today. Wetin me out?